平等に人を助ける。 Tabrak aja lah. Battle spell. 悪人が嫌いだ。更地みてえな想像力と感受性。 Request backup. 一丁前に見てほしい。 Initiate retreat. Request initiate retreat. 因果応報は全自動ではない。 Initiate retreat. 悪人は法の下で初めて裁かれる。 Launch attack. 俺の性別も知らず、恵みなんて名前を付けた父親は、今もどこかで堂々と生きている。俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。 Launch attack. First blood. Double kill. 自分の良心に従って人を助ける。 Attack. Understood. Attack. We're ahead in gold. Launch attack. 人間の負の感情が呪いの源になる。 Initiate retreat. 不平等な現実のみが平等に与えられる。 You have slain an enemy. 辛酸、後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。 Tabrak aja lah. Launch attack. 払えたか。 Launch attack. 因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。 Request backup. Okay. Initiate retreat. 性別も知らず子供なんて名前を付けた父親は、今もどこかで堂々と生きている。 Request backup. 自分の良心に従って人を助ける。不平等な現実のみが平等に与えられている。疲れた。払えたか。 Launch attack. 俺は強くなるんだ。 Gather up the その turtle. ためなら何だってやってやる。 Request back. Gather up the turtle. 「かって。疲れた。 Launch attack. Our turret has been destroyed. Your team destroyed the turret. Launch attack. 因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。 Battle spell in cooldown. Launch attack. Okay. 自分の良心に従って人を助ける。 Understood. ここまでだな。 Maaf. Initiate retreat. Just play safe. Launch attack. Request backup. Launch initiate retreat. Our turret is under attack. ここまでだな。 Our turret has been destroyed. Ult is not ready. Your team destroyed a turret. Request backup. Understood. 何秒気を失った。 Launch attack. Initiate retreat. 不平等な分別のみが平等に与えられている。全部払えたか。 Attack. 辛酸。人間の負の感情が呪いの Killing spree. Need assistance. 悪人が嫌いだ。想像力と感受性、一丁前に息をし、 Initiate retreat. 因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。 An enemy has been slain. Initiate retreat. Enemy double kill. 俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。 Launch attack. 辛酸、後悔、一軸、人間の負の感情が呪いの源になる。 Launch attack. Launch attack. 不平等な分別のみが平等に与えられている。払えたか。 Retreat. Initiate retreat. 病気を失ってた。 Your team destroyed a turret. 不平等な性別のみ。 Initiate retreat. We're behind in gold. We're behind in gold. Request backup. 病気を失ってた。 Slain. You have slain an enemy. 払えたか。 Request backup. Your team destroyed. 因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。 Request backup. Understood. Understood. Initiate retreat. Understood. Launch attack. 強くなる。そのためなら何だって。 Gather up the Lord. Okay. Attack the Lord. Understood. 辛酸、後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。 Understood. Gather up the Lord. Attack the Lord. Launch attack. 不平等な現実のみが合格。 Ally, initiate retreat. 人間の負の感情が呪いの源になる。 Initiate retreat. Retreat. Request backup. Maaf. Hang in there. Understood. Your team launch attack. I have been slain. Wait till I get this buff. Nice. Stall them. I'll still turn. 病気を失ってた。 Initiate retreat. Our turret is under attack. An enemy. Launch attack. Initiate retreat. Request backup. 疲れた。 All still turrets. 因果応報は全自動ではない。